Joto nai tongnai rokno belai kheno hambai yapharo, eko ang yang twi thang tongmani no, hwnkhe khoroksa borokni miya bini Gabordi bazaro thang phuru ATM kwmai torokha, hwnkhe a ATM ni logi tam tam kwmakha chwng malikno kisa swng nai le. Hwnkhe nwng miya koito thangmani ba koito somoi thangmani bo jaga rogo kwmakha na tei tam tam tong? Sabni mungwi a ATM kwmamani. Miya de, omo rega rang da hapkha hinwi naina hinwi thangmani. Hwnkhe ar pore khe phirok phaiphuru khe nogo nainai mini khe kwrwikha, ATM lama kwlai torokha. Sabni mungwi ATM? O, obo de nini bachwini mungwi. Ani bachwi da, ani bachwi mane wngkha bumung tama? Robini Debbarma. Robini Debbarma. Hwnkha hwnkhe a tei kunu to tong ATM logi? Kwrwi tei kunu, sudo abo simi kwmakha. Koita rogo thang phuru wngna? 2ta 2:30. Miyani? Miya koi tarik wngkha? 25 tarik. 25 tarik. Gaburdin bo dikhol rogo kwlai khna ba kunu idea da ta tong? Aswk le idea ar kwrwi kha ang bo. Bo jaga jang kwlai kha. Hwnkhe ATM mankha hwnkhe nono bo phone number rok kisa sai rwsidi ta. Phone number de 9366598200. Teisa sa phisidi. 9366598200. Obo mankha hwnkhe kuno nono rwphaidi hinwi sanai tena. Oro mane contact number rikha tei ko. Acha, acha, acha. Hwnkhe o ATM mankha hwnkhe kisa ang screen o ri rwbani ko jaga naidi norok. O screen o norok number nukano oro kisa mankhe call khaidi.